Y aquí en Noticias Florida cerramos el mes de la herencia hispana de una manera muy especial. Nuestra reportera Nicole Osorio habló con una educadora canina colombiana sobre platos típicos de nuestros países adaptados para nuestras mascotas. Veamos. Y aquí en Telemundo seguimos celebrando nuestra herencia hispana y es por eso que aquí nos acompaña Estela, más conocida como la Dog Mom. Y es que ella aquí nos trae unas recetas muy importantes, pero no para nosotros los humanos, sino para los animalitos. Cuéntanos, Estela. Así es, Nicole, gracias por la invitación. Estoy súper feliz de seguir celebrando nuestra herencia hispana con recetas exquisitas y aptas para nuestros perritos. El espíritu de nuestra herencia hispana también lo pueden disfrutar nuestras mascotas, con platillos preparados con ingredientes caseros y seguros para ellos, desde un picadillo cubano hasta una margarita perruna mexicana. Estas recetas transportan a nuestros peludos por todos nuestros países, sin salir de casa. Tampoco podemos olvidar la arepa, que acá no vamos a hacer el debate si es colombiana o venezolana, vamos a decir que es arepa. ¿Qué es arepa? Arepa, cuéntanos de esta arepa. Bueno, la arepa pelúa para tu peludo es una preparación exquisita también, puré de papa, harina de coco, la carne desmenuzada, el huevito de codorniz extra para sabor. Bueno, acá vamos a preparar dos cosas. Acá no tenemos el tiempo para mostrarles todo esto, pero vamos a preparar dos de las más populares, que son los taquitos y la piña colada. ¿Con cuál empezamos? Bueno, empecemos con los tacos. Para los tacos mexicanos perrunos necesitamos 2 huevos para preparar la tortilla. Para los toppings usamos carne molida sin grasa, lechuga y una deliciosa salsa, preparada con pepino, yogur griego sin sabor y el ingrediente secreto, una pizca de cilantro. Todo natural, saludable y con mucho sabor latino. Bueno, Estela, aquí yo ya terminé el taquito. ¿Cómo le pones? ¿Cómo lo hice? Quedó 10 de 10. Bueno, 10 de 10, pero yo quiero que alguien lo pruebe. Llegó un invitado súper especial. Mira esta visitante. ¿Quién es esta visitante? Ella es Daisy. ¡Ay, hola Daisy! ¡Saluda, Daisy! Bueno, Daisy va a ser la jueza de esta tortilla mexicana, de este taco mexicano. A ver, Daisy, vamos a probarlo. Tu preparación. A ver si tenemos futuro como chef. ¡Wow! Sí. Yo creo que tengo futuro como chef. Estela, yo creo que me va a meter de asistente de su chef. Por favor. Miren eso, ella devoró ese taco. Y todo plato fuerte necesita su bebida. Por eso vamos a preparar una piña colada de origen puertorriqueño. La receta es sencilla: cubos de piña, banano, aceite de coco, caldo de huesos, un poco de yogur griego sin azúcar, hielo y a la licuadora. Oye, bartender, ya vean aquí. Daisy, no te puedes quejar. Ya, aquí. Y aquí ya tenemos la piña colada, súper fácil de preparar, incluso ahí tiene la bandera de nuestro amado Puerto Rico, ahí perfecto para transportarnos a la Isla del Encanto, pero aquí la que se va a transportar a la Isla del Encanto es Daisy. Y como pueden ver, Daisy quedó más que satisfecha con sus tacos mexicanos y su piña colada caribeña. Nicole Osorio, Telemundo.